C3 oli valest toitumisest tulenenud haigusest täielikult toibunud ning valmis spordipäeval endast parim andma. Kusjuures Sidrunimaa parim sportlane oli pärast tervisehäda enesekindlam kui kunagi varem ning kõik ennustasid tema kindlat võitu. Koos venna C4-ga stardijoone poole sõites julgustas vanem veli nooremat veelgi. Vend, sa oled treeningutel olnud tõelises sõiduvees ja sinu andurid näitavad paremat vormi kui kunagi varem. Nüüd on kõige olulisem, et suudaksid pardakompuutri külmana hoida. Siis oledki võidumees, julgustas C4 oma nooremat venda stardijoone juures. Tänavu oli stardis tavapärasest rohkem võistlejaid. Ent see ei morjendanud C3 mitte kuidagi. Ja lõpuks oligi käes kõige olulisem hetk, kui kohtunik lausus igale spordisõbrale tuttavad sõnad. Tähelepanu, valmis olla, start! C3 tuiskas juba esimese sirgega nii kaugele ette, et teistel jäi esialgu vaid liidri kauneid tagatulesid imetleda. C3 teadis, et kui ta teeb teistega kohe pika vahe sisse, on ta kindel võidumees. Juhitavus on tal kord juba nii hea, et liidrina eksimisvõimalust peaaegu polegi. 10 ilmatuma pikast ringist eelviimasel hakkasid esimesed mahajääjad C3-le juba ette jääma. Iga uue möödasõiduga rõkkasid C3 paljud fännid imetlusest. Milline fantastiline võidusõit, milline imeline auto. Elagu C3, tuututasid massid justkui ühest suust. Viimasel ringil, vähe valgustatud metsatukka jõudes, hakkas C3 tegema taas möödasõitu järjekordsest mahajääjast, ent ühtäkki läks kõik viltu. Mahajääja polnud ilmselt tagavaate peeglist näinud, et oluliselt kiirem sportlane tagant tuleb ja nii nad põrkasid omavahel kokku. Võistlus oli võtnud täiesti ootamatu pöörde. Nii favoriit C3 kui ka välismaalasest mahajääja lõpetasid mõlemad kraavis. Avariipaik oli nii sügaval metsas puude varjus, et pealtnägijad puudusid ning abikätt keegi ulatada ei saanud. C3 oli püha viha täis, ent suutis omal jõul rajale tagasi saada ning imekombel isegi liidri kohta hoida. Ta teadis, et kui ta nüüd ei väärata, peaks võit kindel olema. Võistluse lõpuni olid jäänud vaid loetud kilomeetrid, kui ta esimest korda pärast intsidenti tabas end mõtlemast, et mis teise tegelasega sai. Küllap on temaga kõik korras, aga kas ikka on? Ma ju ei mäleta, et ta oleks mulle midagi vastanud. No aga mis temaga ikka juhtuda sai? Mina pääsesin ju õnnelikult, pidas C3 endaga sisemist dialoogi, kuni ta närv enam vastu ei pidanud. Ta oli endale hiljuti soetanud abimeheks Connected Cam'i, mis automaatselt avariieelset ning järgset aega lindistab ning tagasi kerides nägi ta, et konkurent oli jäänud kraavi liikumatult lamama. Ma loodan, et Sidrunimaa fännid andestavad mulle, ütles C3 endale ning pööras otsa ringi, et veenduda teise avariis osalenud sportlase tervises. C3 õiglustunne muutus iga kilomeetriga veel suuremaks ning ta kimas hädasolija poole vaatet osavamini kui liidri kohal olles. Teised kaasvõistlejad, kes C3-le vastu sõitsid, ei suutnud ära imestada, et suur favoriit on järsku suunda muutnud. Mõni üritas veel tuledega vilgutada ja märku anda, et C3 teeb ringi vastupidi, ent favoriit ei teinud hoiatajatest väljagi. Lõpuks jõudis ta avariipaika ja vaatas, kuidas õnnetu konkurent pea peal seisab. Kas sinuga on kõik korras? Tuututas C3 kaugelt, ent kima superkuudis olijale päris lähedale. Mees, ma ei saa aru, miks ma pea peal seisan, hädaldas õnnetuke, mille peale C3 teda niivisi müksas, et too taas jalgadele sai. Miks sa seda tegid? Küsis välismaalane nüüd tõeliselt üllatununa ja tundis abistajas ära suur favoriidid C3. Lähme sõidame koos finiši poole ja ma räägin sulle kõigest, tegi C3 ettepaneku ning asutigi teele. Teel jutustas C3 oma uuele sõbrale, kuidas ta on sporti pidanud alati elus kõige tähtsamaks ning et ta on vahel spordi nimel isegi liiga palju pingutanud, ent täna võidu poole kihutanuna
sai ta justkui valgustatuks. Mingi kummaline salongituluke minu sees lõi põlema ja ma avastasin, et võit pole elus kõige olulisem. Kõige olulisem on ikka kaaskodanike vastu hea ja hooliv olla. Olgu nad siis sidrunipere liikmed või mitte, selgitas C3. Heategudega on kord juba nii, et märkamata need tavaliselt ei jää. Kui C3 lõpuks finišisse jõudes ja rääkis, mis rajal juhtus, ei suutnud aplaus kangelasele kuidagi vaibuda. Sõidu võitnud kauge asiaat kinkis isegi oma karikad C3-le ära